90 азы сӕрты абон йӕ юбилей бӕрӕг кӕны Алагиры районы газет «Сӕуӕхсид». Йӕ фыццаг номыр рухс федта 1933 азы, уӕд хуынди «Раздзог». Йӕ сӕйраг редактор Дзаттиаты Тотырбег уацхӕсджыты чысыл къордимӕ зӕрдиагӕй архайдта. Уӕдӕй нырмӕ газеты ӕрцыд бирӕ ивддзинӕдтӕ. Заря, Сӕуӕхсид ном ын радтой 1965 азы. Газеты абоны къорд архайы, цӕмӕй раздӕрау уой бастдзинады фӕрӕз адӕм ӕмӕ хицауады хсӕн. Фӕнды сӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнын ӕмӕ сын уайгӕ дӕр кӕны. Алагиры районы цард хуымӕтӕг адӕмы тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ алы рӕстӕджы газетӕн разамынд лӕвӕрдтой бирӕ зынгонд адӕм. Бутаты Харитон, Ӕгъуызарты Ӕхсарбег, Хуыгаты Владимир, Хъӕрджынты Темырболат, Ӕгъуызарты Ким, Хӕбӕлаты Дзамболат. Уыдоны кад дӕлдӕр ма руадзыныл архайынц газеты абоны кусджытӕ дӕр. Сӕуӕхсид рацӕуы къуыри ӕртӕ хатты ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Официалон ӕрмӕджытӕ, ӕхсӕнадон цаутӕ ӕмӕ ахсджиаг хабӕрттӕ. Сӕуӕхсид хуымӕтӕджы газет нӕу. Куы ркӕсӕм, чи дзы куыста, уыцы газеты, уыдон уыдысты ӕрмӕст Ирыстоны фидауц, Ирыстоны разагъды лӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы хуыздӕр адӕмтыл нымад чи уыд, уыдон. Ӕрмӕст Ӕгъуызарты Ӕхсарбег та мӕнӕ Ирыстоны телеуынынад чи сарӕзта, Ирыстоны кино чи сарӕзта, уый дӕр газет Сӕуӕхсиды куыста. Стӕй ма дуне, дуне курдиатджын ӕмӕ зынгӕ адӕм, раджы дзы чи куыста газеты, абон дзы чи кусы, уыцы адӕмӕн стыр арфӕтӕ кӕнын, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмӕ ма ноджыдӕр сӕ къухы ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ бафтыд, дзӕбӕх мын уӕнт, ӕнӕниз мын уӕнт, арфӕгонд уӕнт.